monga mmene tinanenera kuti tikhale tikupasirani satane wa mmene zikukhalira mu mzinda wa Zuzu pamene chipani cha UTM chikuchitisa convention. So pano padakali pano masankho ayambika kapena kuti kuvotera adindo kwayambika, ndipo amene ayamba kuvotawo ndi adindo eni ake. Taonerani process imene ikuyendera ndipo mmene ma delegate akuyipasira moto. Ziko mkwambiri tili ndi ma candidates 4 tamva kuchokera kwa aliyense wa iwo wanena zimene atatichitire akakhala president wa UTM. Nthawi ino tsopano ndimafuna kuti ndikupempheni ifeyo mukuona kwathu munthu sumavoteredwa iweyo usanavote. Ndi Ayamba ndi ma presidential candidates athu kukaponya voti ife tizibwera kumbuyo kwawo. Izi zimachitika kulikonse pa dziko lapansi. Munamuna Donald Trump akuponya voti yake, mai aja amapikisana nawo nawonso kuponya voti yawo, anthu ngumabwera pambuyo. Ndiye tisachose international standards, titayeneka kuti tisatire zimenezo. Ma aspirants candidates athu onse apasidwa mwayi kuti avote, azipasi madalitso wokha. Ziko mkwambiri. Sopano tiyamba nthawi yoti tiyambe ndithu ntchito yeniyeni imene ma delegates mwabwerera kuno ku msonkhano. Ziko mkwambiri. Ziko mkwambiri. Nthawi ino sitichedwa, we are going straight kuyamba kuponya voti. Ndipempha ma coupons ziko mkwambiri. Tipitiriza amene mulibezo voterano muthandizika ndithu. Ndipempha MacArthur kuti abwere kusogolo atifotokozereso pang'ono kuti tivota motani. Ndifuna kuti ndingoonekako chinthu chimodzi chimene malingana ndi experience yathu. Ma delegates chonde tiyeni kubwera kwathu tikaonesese kuti voti taponya. Pakumapita ena pamabwera ena wonena kuti kupita ndithu kulowa mkati muja osavota pena paliponse, ndungotenga chanija ndikungoponya osapanga maki pena paliponse. Nanga chipani chititenge koseko kubwera kunoko basi, kubwera kungolowamo mukanyumba komata kaja kungobweramo amakhali null and void votes ambiri. Kumekuja kuli anthu amene tayika kumekuja woti ngati sitili sure tisasiye ballot yosapanga tiki, koma atithandizira ngati tikupeza vuto lina lililonse. Ziko mkwambiri. Ndi ayitane chief elections officer athu kuti atiuze kuti tiyenda motani. Ndikuona manja ena ake, ngati pali vuto lina lililonse mutipeza pambali tikuthandizani ndithu, koma tilola kuti process ipitirire. Ziko mkwambiri acheya. Maulemu onse aperekedwa panopo tilowa kuti tiyambe voting. Ndetsanayambe voting ndibwerezenso
tinanena kuti ma aspirant candidates onse avota. Pali ma aspirant candidates ena amapezeka kuti ali zina lawo sori kupanga piye ku region. Nde ma region mama ndigire ndipange explain. Ma aspirant candidate ena maina awo amapezeka ku region. Nde ma regional governors amanena kuti uyu ndi wanga ndi paseni kuponi imene yoyo. Nde ma regional governors ali ndi makuponi a anthu ena amene naperekapo chisanzo chonena kuti tiyerekeze ngati honorable Kanyaso. Kuponi yanu ili ku region. Ma regional governors imena nthandizira honorable Kaliati kuti tithandizire tiapase anthu amene timanena kuti ine ndili ma MP ku region kwanga 5, ine ndili ma MP yanga akuti tiyeni tikapase makuponi awo. Tipange choncho imeneyo tipange mwandondomeko mwabwino tisapangenso disturb tikwaziwa ma MP zamene timanena aja tikapase. Ndeno panopo tilowa mugawo lovota. Kuvota kwathu tiyamba ndi ma presidential candidates ndi amene atayambe. Tipempha apapa pakhale clear azathu a asharing mutakhala ngati mwatalikirana ngati mmene mwatalikirana awiri oyambirira tisakhale congested kuti tipereke mpata. Then ma presidential candidate athu ayuza apa akavota akamabwerera azaziranso pomwepa. Tikumvana? Nde tikabwera ku ma regions tikatuluka papa chifukwa pakhala queue ku region tili kwambiri. Ndeno tikavota ukoko tiziyesesa kuti tizibwera tiziloya mawingi mumo kuti tizipereka mpata kuti ukokonso tizani tiziyenda tisapangane block. Pama aspirants enachi amene mupezeke kuti ku region kuponi yanu kulibe pagetipo pa exit door po tinene chocho pakhala nsikana wamfupi zinake Rose akakupasani kuponi yanu ndipo akakupangani identify. Ndi mmene tapangira. I hope ndapanga explain bwino. Nde tipempe Honorable Dr. Kabambe, Honorable Dr. Patricia Kaliati, Engineer Kambala, Honorable Dr. Matthews Ntumbuka kuti atisogolere kuti akavote. Ndipempenso abwana Honorable kuti amasangwi mujoine so timu imene. Honorable Masangwi tajoina ni timu imene hiyo. Mmene akutuluka aspirant candidate moperekezedwa ndi Honorable Masangwi ndi zapempha Central Executive mmene muli Honorable W Kalonga, Honorable A Makuta, Honorable C Zumara, Honorable Nazitwere, Honorable Nyerenda, Honorable O Myawa, Honorable M Chunga, Honorable M Banda, Honorable F Kalua, Honorable K Nsusa, Honorable F Njawala, Honorable H Kondowe. Antilieni tipange follow timu imene yapita kunjayo.
tisachedwese kuti tigwire nthawi. Ma regional governors ngati mwatisungira kuponi ya anthu awawa ndikatchula zina tayesesani mukawapasire pamene ali tikudikira kuti timu yapita panja ibwereko. Honorable Alice Konyani, Hello. Timveserane. Honorable Ken Susa. Kuponi yanu ndi Dr. Kaliati. Honorable Dr. Kaliati akusunga kuponi yanu. Bwerani muzatenge kuponi yanu. Muri mu executive. Chonde bwerani muzatenge kuponi yanu. So titengere chisanzo ma presidential candidate athu sana achedweko tu kumeneko. Koleko nimakapanga kozati kuti koma Ntumbuka Dr. Ntumbuka amaliza kakupe kosekaja. Pena umakaikira kusukulu amene wasamaonera. Aziko kwambiri titokoze potisogolera. I'll mention the name again just to thank you, Dr. Kabambe, Dr. Matthews Ntumbuka, Engineer Kambala, Dr. Patricia Kaliati, and Honorable Masangwi. Ziko mwambiri potisungira nthawi. Ndende kunena sopano awa maina wa chonde ma regional governors ngati muli ndi kuponi yawo mukawapase kuti akavote. Ngati regional governors anatenge kuponi ya maina awawa, don't worry, mungoenda straight pakhomo mungakumana ndi Rose ndekuti akusungira kuponi yanu. Honorable Alice Konyani, Honorable B Chidiaonga, Honorable R Makondi, Honorable B Kawaga, Honorable C Kazembe, Honorable C Kanyaso, Honorable F Nkata, Honorable C Shawa, and Honorable Chaka. Ngati kuponi yatu ili ndi regional governor hapa seni makuponi timu imene ikavote. Zikomo nditaneso awa ngati
ngati kuponi yathu maina amene ntaitanewa ili ndi regional governor mutithandizire mutipase kwa ma delegates amenewa. Honorable Agnes Tengani, Honorable Manyusa, Honorable Loveness Gondwe, Honorable Sam Chirwa, and Honorable Joseph. Honorable Agnes Tengani, Honorable Manyusa, Honorable Loveness Gondwe, Honorable Sam Chirwa, and Honorable Joseph. Tieni tijoine timu itikavote. Anthu amene ndachulawa tieni tikavote nditu. Sindikuonapo amene akujoina timu imene yokavotayi. Honorable Agnes Tengani, Honorable Manyusa, Honorable Loveness Gondwe, Honorable Sam Chirwa, and Honorable Joseph. Mongo kumbusana. No. Okay. Awawa amene timachulawa ndi ma regional ex officials amene muli Honorable Joseph. Mwina tipange mwina ndifusa a former publicity. Okay, we have ironed out Honorable Joseph Esana Bwere ziko mkwambiri. Ndeno tibwere ma aspirants. Chimene tikufunira ma aspirants tikufuna kuti tonse tipangire pakamodzi kuti zinthu ziyende bwino. Nde zikoza kupezeka kuti ma aspirants ena avota ku executive kucha. Nde kuti apa sakuvotanso. Voti ndi kamodzi. Ndipereke chisanzo cha Honorable Njawala ali ku executive anakavota. Apapa kuma aspirants sakupitanso. Tikufuna ma aspirants okhaokhawo amene sana vote. So tiambira kumene amene ali unopposed. Honorable Chidiawo ndachula pompano akavota amene wasinze kuti sapita. Tipite kwa Steve Sukali. Catherine Mzimana ndachulanso. Amiyawa, Honorable Miyawa yanapitanso. Ndetsi topita. Helen Zalira Chabuya, Simeon Salam Red, ndivandovuta zina.
amakondi apita. Honorable Kumbo Banda, Honorable Arthur Chipungu, Stanley Jack Piri, Stanley Jobek Piri, sorry, Messi Mpaso Ngeni, Honorable Augustine Ntendere, Mwisho Chiri Kuntima, Matthews Makoa, mukavote amene ndikuitana papa tieni kulaini yovota tifuna tiapasenso mpata ma delegates kuti akhale ndi nthawi yabwino. Tikangomva dzina lathu tizingopita laini tizikavota. Emmanuel Jonga, Simeoni, Arthur Maya, okay, ambakale, Alexson Masauso, ndazona Mausea, Beautiful Ogonya, Emmanuel Mwanyongo, Christopher Michael Oka, Daniel Mwanyongo, Honorable Kanasho Mwabitagala, Anthony Makawa, Kondwani Muntali, Fatima Nkata, Fisha Nkwazi, Nkosi Chiza Mbekeani, Andrew Kalopa, Honorable Patricia Kariati. Kwesi abezeka? Abanga? Okay. Charles Dokela Tore, Gibson Mtarika, Isaac Kaneka, Peter Tsama. Honorable Chintupiri, tikavote. Honorable Kaneka, tikavote. Ngatali nipe kuponi akatenge kwa Rose. That's what I want. Yeah, we are starting to understand that. Tibwere enanso amene sinaitane. Honorable Chidanti Malunga, Honorable Saonda, Honorable Hashim Banda, Honorable Noma Nyerenda, Honorable Louis Ngalande, Zina nikuita na hapa ndingofuna nipange verify ndikuona ngati naliona pena pake. Honorable Makwenda Nyerenda, makavota semunavota? Makonde Chunga avota? Ziko mkwambili mafuna nipange verify. Honorable Ani Nyadani avota? Okay. Atime kaiti pa the emergency minafuna bank communicate. Ziko mkwambili pali udindo umozi tikamavota
nkhope imene ili pamenepo ikusemphana ndi dzina. Pali position yake ndi position ya Director of Women. Maina ndi omwewo, koma pamene pali Cecilia Mandambwe pakuoneka kuti nkhope si yawo, koma dzina ndi lomwelo. Tamvesesa pamenepo. Pa Director of Women tiyeni tikaone dzina limene tikulifuna, tikachonge malingana ndi dzina. Tipepese chifukwa cha vuto limenelo. Tipepese chifukwa cha vuto limenelo sitingalikonze panopo. Ifeyo ngati oyendesa chisankho tikapanga design ndi kupanga print timapereka ku committee kuti ione ngati zinthu zili bwinobwino. Nde pofika panopo tinati tisanauzidwe kuti pali vuto. Nde tipepese chimenecho, koma kuti akandidate athu asadandaule ifake tapanga announce kuti tisakaone nkhope yokha, tikasakaone nkhope tikaone dzina la munthuyo pa Director of Women. Zikomo kwambiri. Mwina titero ena akutithandizira pa kuti vuto limenelo tilichepese bwanji. Tiitana amene nkhope si yawo kuti muaone. Kapena tiitane makandidate onse. Zikomo kwambiri. Malingana ndi mphamvu zimene wandipasa, ndiitana amenewa amene akuyimira pa Director of Women. Oyamba Mayi Makuta, tafika ni kusogolo kuno anthu akoneni. Achiwiri Mayi Else Mituka, tafika ni kusogolo. Achitatu Mayi Mandambwe, tafika ni kusogolo. Zikomo kwambiri. Makandidate athu pa Director of Women ndi ati ndi amenewa. Nde amene nkhope yawo yakhangati kuti anayika ya munthu wina. Zikomo kwambiri. Komano Mayi Mandambwe ndi amene ali pa number 3, pamene nkhope imene ili pamene popo si yawo. Nde mukafuna Mayi Mandambwe, pitani pa number 3 mukapeza dzina lawo lili pati. Zikomo kwambiri. Timafuna kuti tifotokozereso pang'ono kuti pa ballot imene mukaone kumeneko
mwina kunoko simungayione komano pa namba 1 pali mayi Makuta awo ali apa. Pa namba 2 pali Mituka awo ali pakatiwo. Pa namba 3 pali mayi Mandambwe amene ali kuwoyambirira. Zikomo kwambiri, tapempha kuti akhale pasi koma mumve kupepesa kwathu chifukwa cha vuto limene lolo. Zikomo kwambiri. Tipitirize. Mayi Ane Nyadani. Umotu ndi mmene silili mu mzinda wa Zuzu pamene chipani chimenechi cha UTM tati chikuchita convention yawo.